kamu lemah bidhana daya la haula wala quwwata illa billah dam siklep siklam benan putroh unando mebago bangsa mebago agama mebago cara sabah tujuan jak tulung cedara yang kalemah bidhana daya la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dam siklep siklam unan putroh unando Apa nak urus dia tu?